Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semua, perkenalkan saya Nova Relita dengan NIM 2011B0010 Prodi S1 Keperawatan IIK Strada Indonesia. Di sini saya akan menjelaskan mengenai video MTBS pada balita batuk. Yang pertama, apakah anak menderita batuk atau sukar bernafas? Jika anak mengalami batuk, tanyakan sudah berapa lama, lihat dan dengar. Hitung nafas dalam 1 menit, lihat apakah ada tarikan dinding dada ke dalam, lihat dan dengar adanya wheezing, periksa saturasi oksigennya. Anak berusia 2 bulan hingga kurang dari 12 bulan dikatakan memiliki nafas cepat apabila pernafasannya 50 kali atau lebih per menit. Anak berusia 12 bulan hingga kurang dari 5 tahun dikatakan memiliki nafas cepat apabila pernafasannya 40 kali per menit atau lebih. Assalamualaikum, selamat malam Sus. Waalaikumsalam Bu, selamat malam juga. Ada yang bisa saya bantu? Ini Nasya batuk Sus, sebentar gitu. Oke, untuk adiknya ini sudah pernah periksa kesini apa belum? Belum pernah Sus. Belum pernah. Baru pertama kali aja? Adiknya namanya siapa? Mila. Adik Mila. Untuk ibunya sendiri, nama panjenengan sinten Bu? Siti Sus. Ibu Siti. Oke, untuk umur adiknya berapa tahun? 3 tahun Sus. 3 tahun. Untuk batuknya tadi kan katanya ibu batuk. Ini sudah berjalan berapa lama untuk batuknya Bu? 3 hari Sus. 3 hari. Disertai pilek atau tidak? Tidak ada. Selama sakit ini porsi makannya bagaimana Bu? Tidak seperti biasa dan berkurang karena tenggorokannya sakit Sus. Oke, tenggorokannya sakit berkurang gitu. Mungkin karena tadi batuknya tadi. Untuk makannya biasanya makan pakai apa Bu? Bubur Sus. Untuk berat badan adiknya terakhir periksa berapa? 12 kilo Sus. Timbang di posyandu ya biasanya? Ini badannya 82 cm Sus. Untuk tidurnya bagaimana Bu? Kalau malam sering terbangun dan tidak nyenyak Sus. Mungkin karena batuk itu tadi nggak nyaman. Saya izin melakukan pemeriksaan dulu. Adiknya bisa ditaruh di bed pasien. Bisa bantu pegang adiknya. Ini nggak usah takut ya, coba dilihat dari aja. Sebenarnya berapa Sus? 37 untuk normal. Untuk oksigennya deh, tangannya dulu ya. Oke, untuk oksigennya 98. Saya hitung pernapasannya dulu deh. Selama 1 menit. Ibu, adiknya bisa digendong kembali. Ini untuk suhu tubuh adiknya 37 derajat Celcius. Normal, tidak demam Ibu. Untuk pernapasannya sendiri 25 kali per menit. Ini agak cepat Ibu. Mungkin karena tadi batuknya sama radangnya itu kayak agak sesak nafas gitu. Kalau mungkin nafas. Untuk saturasi oksigennya 98. Normal Ibu. Tidak ada tarikan dinding dada,
jadi tidak kesulitan untuk bernafas, tidak ada tarikan bunyi dada. Untuk bunyi feedernya tadi saya dengarkan normal jadi tidak ada wheezing. Saya kasih obat jibu untuk pereda ininya, batuknya dan pelega tenggorokannya. Tadi kan bilangnya tenggorokannya sakit. Oke, untuk obatnya ini jibu. Untuk obatnya diminum sehari 3 kali sesudah makan. Ini obatnya nggak pahit kok, mungkin adiknya bakal mau untuk minum obat ini. Oke, nanti apabila lebih dari 3 hari nanti diperiksakan ke sini lagi. Kalau tidak ada perubahan sama sekali di batuknya, akan saya periksa lebih lanjut. Jadi seperti itu saja Ibu. Jangan ditanyakan kembali. Ini sudah makan Ibu? Jess sudah makan 3 kali dalam sehari. Terima kasih Bu. Jess sama-sama. Saya pamit dulu ya. Yeay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.